kita kembali lagi di loket ya. Lihat keadaan ALS 364 ya. Sudah proses untuk memasang mesin ya. Ini kita dari depan dulu ya. Seperti ini ya. Sudah mau dipasang mesinnya. Nah, ini dari depannya ya kan kawan. Kita lihat ke belakang, lagi proses ngerakit mesin. Nah, ini kan kawan, ALS 364 ya, lagi proses ngerakit mesin ya. Ini lagi proses ya, memperbaiki mesin. Pokoknya untuk di sini udah bilang sama Ojek, jangan lupa kasih orang yang kedua, tidak ada aman. Aku bilang jangan lupa kasih orang yang kedua, iya. Mau aman apa enggak? Nah, oke kan kawan, ini ngerakit mesinnya ya. Sudah selesai karena udah sore juga ya kan kawan. Istirahat.
Jalannya jangan. Soalnya masih renggang Pak. Nggak bisa mesinnya dorong. Tiga tengah sedikit. Jalan, mantap. Sama rata juga. Narik. Nggak bisa maju lagi ya? Ini ya. Gua sih balon biar dia miring ya.
Nah, itu lepas. Datar posisi ambil. Jangan aja. Bang, Apa lagi? karter dia soket ke apa? Biar gua soket ke kanan mobil sedikit. Nyangkut karter ini. Nyangkut apa ini? Plastik. Enggak terlalu atas. Ah. Aku nggak bisa. Ini mana nyangkutnya? Aku nggak bisa. Kanan itu nggak kena pelapar aja. Jauh. Kanan jauh itu. Kalau kosong dari sini,